Huwa rahmatul maula ta'ammal qawlahu falyafrahu waghdhu bihi farhana sallallahu alaihi mustamsikan bil urwatil wuthqa wa mu'tasiman bihablillahi man anshana sallallahu alaihi wastash'iran anwara man qila mata kunta nabiyyan qala adamu kana sallallahu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji semata dan senantiasa teratur kehadirat Allah yang masih melimpahkan nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat panjang umur pada kita seberataan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu, majelis ta'lim yang harapan kita, cita-cita kita, keinginan kita mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pertemuan sebelumnya kita membaca masih seputar nasihat dan ucapan Al-Imam Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin. Yang mana pertemuan terakhir kita membaca qala ma min ibadatin afdalu min iffati batnin aw farjin, yang artinya Sayyidina Muhammad Al-Baqir berkata, tidak ada ibadah yang lebih afdal dibandingkan menjaga kehormatan parut atau menjaga kemaluan. Kadada ibadah yang lebih afdal dibanding menjaga kehormatan parut dan menjaga kemaluan. Kita jelaskan pertemuan terakhir bahwa sebagian salaf berkata, man dhabata batnahu dhabata dinahu. Barang siapa yang bisa mengatur rapi urusan parutnya, apik kada babarang urusan pamakan, berhati-hati urusan apa nang masuk ke parut. Dhabata dinahu, orang yang apik kaya itu pasti juga bisa mengatur rapi urusan keagamaannya.
Orang yang apik dalam arti menghindari segala pemakan yang haram. Menghindari segala usaha, gawian, pendapatan yang kada halal. Menghindari segala macam transaksi yang diharamkan syariat. Sehingga pemakannya, peminumnya, hal-hal yang masuk ke parutnya, seberataan sudah diseleksi yang halal aja. Orang kaya itu sudah bujur menggawi sebaik-baik ibadah. Dan mau kada mau, urusan keagamaan pun inya rapi kawa maatur mengontrolnya. Adapun orang-orang yang asal-asalan urusan parut, yang penting cair jadinya. Yang penting baduit, yang penting dompet baisi, yang penting rekening ada isinya, yang penting kawa makan, kawa minum, kawa memenuhi kebutuhan hajat-hajatnya tanpa memperdulikan inya itu dari sumber hartanya itu dari mana. Nang kaya itu orang mau kada mau pasti keagamaannya pun kacau. Karena daging yang tumbuh di awak dari pemakan yang haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh di awak, setiap daging yang tumbuh di awak sumbernya dari yang haram, maka neraka lebih cocok bagi orang tersebut dalam hadis. Man akalal haram asat jawarihu sya'a am aba. Barang siapa yang memakan haram, di riwayat lain, asat jawarihu, anggota tubuhnya mau kada mau akan condong katuju bermaksiat. Sya'a am aba, mau kada mau kayak itu kayaknya. Yang mahir menyantap makanan haram. Makanan haram itu ada dua gambaran besar. Pertama, zatnya yang haram, seperti daging babi atau bangkai binatang yang kada disembelih dimakan, atau minuman keras, zatnya memang haram. Ada juga zatnya halal, proses memperolehnya yang haram. Contoh, rambutan zatnya halal, tapi pian ulihan mencuntan, haram juga, sama itu. Durian halal zatnya, artinya syariat membolehkan memakan. Tapi duriannya kulihan menjatuh di kabun urang, kada beizin, kada bepadah. Bujurai zat duriannya halal, tapi karena proses mendapatkannya haram, jadi haram dimakan. Man akalal haram, barang siapa yang tak makan haram, dengan dua gambaran besar tadi, asot jawarihu, awak itu, anggota tubuh itu, mau kada mau pasti menggawi maksiat. Orang yang pemakannya haram tuh, matanya pasti membawai maksiat. Katujuh baitih aurat. Orang yang mahir makan haram, muntungnya, ilatnya katujuh berbuat haram. Menggibahlah, menyambati orang lah,
Mamandir urang lah. Begitu pula batisnya. Orang yang mahir makan haram, batisnya akan mendorongnya bermaksiat terus. Model ada sensor di batis, waya apa kita ke warung jablay. Model ada panggilan batin di batis itu, mari kita nongkrong lawan acil jablay. Asot jawarihu. Tangan nang mahir makan haram, bermaksiat juga kena. Mancuntan tangannya, manampiling orang, menjolimi orang. Mau kada mau, setiap daging nang tumbuh di awak, maka neraka lebih cocok baginya. Dan setiap orang nang makan haram, anggota tubuh tu pasti condong katuju mahir bermaksiat. Dan lawannya man akalal halal. Siapa yang makan halal ata'at jawarihuh. Anggota tubuhnya akan membawai pada ketaatan terus. Batisnya selalu mengarah kepada tempat nang baik. Matanya memandang nang bagus, Quran kah, kitab kah. Muntungnya kada keluar pemuntungan nang kada-kada, tapi baik kata-katanya. Muamalahnya bagus bagi yang makan halal. Au farjin. Tidak ada ibadah yang lebih afdal dibandingkan menjaga parut dan menjaga kemaluan. Sama. Pahala kita menjaga kemaluan dari yang haram itu besar. Manakala kita ini contohnya terbuka kesempatan bermaksiat dengan kemaluan. Terbuka kesempatan, pahamlah pian, terbuka kesempatan. Artinya kita ini dihadapkan kesempatan bermaksiat lawan kemaluan kita. Contoh pian duit banyak. Mohon maaf, bini contohnya lagi di rumah mintuha jauh 5-6 jam jarak. Sorangan di rumah, duit banyak. Ada kemudian bisikan pakai duit ikam marasai. Mereka nang menjual dirinya. Bawa duit sekali-kali, mau ubah rasa. Ke warung remang-remang. Ya. Ada bisikan nih, sorangan di rumah, duit banyak, bini jauh. Pamannya kah meninggal, lalu seminggu di rumah mintuha. Kesempatan ada dah. Ada godaan. Tapi pian lawan, pian kemaluanku dari zina, dari maksiat. Karena ini wajib aku hindari. Saat itu pian menggapai meraih pahala ganal. Pahala nang pian peroleh karena melarang diri dari berzina, menjaga kemaluan, besar pahalanya. Ma min ibadatin afdalu min ifati batnin au farjin. Pahamlah kira-kira. Ini nang dimaksud Imam Muhammad Al-Bagir. Tidak ada ibadah yang lebih afdal dari menjaga parut dan menjaga kemaluan. Urusan parut tadi itu pentinglah diingatkan. Karena pondasi standar seseorang yang hendak selamat di akhirat adalah menjaga pamakan dari yang haram. Itu dasar. Dasar daripada jenjang orang hendak suluk menuju Allah, paling pentingnya adalah memakan yang halal. Apabila pian meragukan tentang satu objek gawian, tak gunakan. Jangan langsung digawi karena menghitung keuntungan ganal. Kalau pina ternyata bertentangan lawan
syariat. Jangan bebarang, beapik. Selanjutnya Imam Muhammad Al-Baqir berkata, qala bi'sal akh yar'aka ghaniyan wa yaqta'uka faqiran. Bi'sal akh yar'aka ghaniyan wa yaqta'uka faqiran. Ini nasihat nang dahsyat gesan kita. Seburuk-buruknya saudara, ujar beliau. Seburuk-buruknya saudara. Seburuk-buruknya dangsanak. Atau kawan, sama. Seburuk-buruknya teman itu, yar'aka ghaniyan. Inya bebaik terhadapmu ketika kamu dalam keadaan sugih. Inya memperbaiki hubungannya denganmu saat kamu dalam keadaan kaya. Wa yaqta'uka, dan memutus hubungan denganmu faqiran manakala kamu dalam keadaan miskin. Seburuk-buruknya dangsanak, seburuk-buruknya kawan, sahabat, rekan. Kayak apa gambarannya? Orang yang ketika kita sugih, kita berduit banyak, mumpuni banyak duit, bebaik inya terhadap kita. Bagus pemandirannya. Tiap hari inya menghubungi kita. Mau WhatsApp, assalamualaikum, apa kabar, sudahlah makan. Sore ia pulang, mudah-mudahan dangsanaku ini sehat walafiat. Malam jam 10 mau WhatsApp lagi, mudah-mudahan berkah kita seberataan. Artinya bebaik lawan kita saat kita ini sugih. Inya tahu kita habis gajian contohnya. Inya tahu kita habis dapat bonus gana dari kantor. Ada bonus tahunan kita dapat, inya tahu. Bebaiklah inya lawan kita. Ketika berjumpa, Masya Allah, senyum mereka, apa kabar pian? Pina bebungas baanum pian ini. Baputih, bercahaya muha. Awak pina bekurus, nyaman ditiring, memuji, inya berhimat. Bebaik lawan kita. Ketika kita sugih, berarti ada udang di balik batu. Umum dah sifat natural itu manusia gitu. Wa yaqta'uka, tapi kalau sudah kita fakir, kada berduit, inya tahu kita talilit hutang. Inya tahu kita bangkrut, kada berduit, usaha habis. Inya tahu kita ditagih, banyak orang-orang yang menagih, bayaran belum banyak terbayar. Jangankan inya mau WhatsApp, kadang bertamu, berpapasan, kisah kada kenal. Yaqta'uka faqiran. Ketika kita kada berduit, fakir, kisah kada kenal ya. Ataupun sekedar basa-basi satu mat. Aku tulak lah. Aku kada kau berpandiran lah, aku lagi ada urusan. Aku lagi hendak berjalan. Ayo. Seakan orang asing jadinya. Manakala kita kada berduit. Yang seperti ini, ujar Imam Muhammad Al-Baqir, bi'sal akhu.
seburuk-buruknya dan sanak. Seburuk-buruknya kawan. Baik lawan kita ketika sugih, ketika kita jatuh fakir, inya memutus hubungan lawan kita. Kisah kada kenal. Lalu yang bujur kayak apa? Yang bujur itu adalah seorang kawan yang harta kita banyak atau sedikit kada mempengaruhi hubungan pertemanan inya lawan kita. Yang bagus itu kawan adalah kita sugihkah, miskinkah, tidak mempengaruhi status harta kita itu dengan hubungan baik kita lawan inya. Tetap baik inya lawan kita. Sugihkah kita? Kada berduitkah kita? Bagus silaturahimnya. Itu baik kawan nangga itu. Tapi kalau kawan tadi nang ketika sugih hanya baik, ketika miskin malah diputus, berarti motif pertemanannya bukan semata karena Allah, tapi adul. Ada duit urusan lancar. Kacau gitu. Ada baik. Teman yang baik membantu kawan. Susah senang inya tetap berkawan. Makanya ada pepatah mengatakan, apabila engkau ingin tahu siapa teman sejatimu, teman yang sebenarnya, ketahuilah saat engkau dalam keadaan kada berduit. Masih ada yang mau berkawan, itu teman sejati, baik itu. Ketika kita lagi bangkrut, mau beparak kita, mau menemani kita, mau takurihing bersama lawan kita, baik itu. Bujur kawan itu berarti. Kira-kira paham? Adapun kalau kita bercermin lawan kehidupan sahabat-sahabat Nabi. Sahabat Nabi itu disebut dalam Tanbihul Muqtarin, kana ahaduhum idza tazawwaja wa huwa faqirun yu'tuna anhu al-mahra wa yu'tunahu quta sanatin idkhalan lisurur alaihi wa daf'an lima la'allahu yaqa'u fihi minal ihtimam bi amril ma'isyati kama huwal ghalibu ala man yatazawwaju. Sahabat-sahabat Nabi itu gambarannya apabila salah seorang di antara mereka kawin menikah, hendak menikah. Antara sahabat nih, hubungan pertemanan sahabat-sahabat Nabi yang bujangan, yang anum pemudanya. Kalau seikung diketahui oleh kumpulan mereka, ada seikung tadi hendak menikah, yang lain apa nang digawi? Berkumpulan duit tanpa diminta oleh yang hendak menikah. Wa yu'tuna anhu al-mahra. Mahar, jujuran nang dibintai binian berapa jumlahnya, kakawanan sahabat yang lain kada banyak pandir berkumpulan mengumpulakan sesuai kadar mahar jujuran tadi, diberi langsung dibayarakan. Jadi nang sahabat ini kada memikirkan apa-apa lagi. Inisiatif yang lain sudah berkumpulan. Bukan hanya jujuran dibayari, wa yu'tunahu quta sanatin. Bahkan mereka pun berkumpulan bagi yang hendak menikah, berkumpulan untuk menungkarakan makanan pokok nang sakira setahun kawa dimakan kada habis. Ibarat gandum baras sekian baliklah ditukar, sekira cukup setahunan untuk pasangan laki bini ini. Sahabat. Jujuran dibayarkan, berkumpulan. Yang kedua diberi makanan pokok. Ibarat kita nih baras berkarung-karung. Sekira cukup setahun 12 bulan. Diunjuki lawan pasangan yang hanya menikah tadi. Dalam bentuk apa itu? Idkhalan lisurur alaihi. Untuk mahimungi teman, mahimungi sahabat, kawan. Wadab'an lima la'allahu yaqa'u fihi minal ihtimam bi amril ma'isyati. Dan tujuannya
agar pasangan nang masih anum ini baru menikah, kadusa bingung satahunan bacari pemakan. Fokus saja bahasanya produksi aja ikam. Banyaki umat Nabi. Kayak itu sahabat Nabi loh, berkumpulan untuk membayari jujuran. Mungkin kita bang adalah kayak itu zaman ini. Nang rancak bepada besti-besti nih. Besti. Pernah lah menggawi nang kayak itu. Kawan sekong hendak menikah. Yang lain berkumpulan memikirkan supaya inya kada repot. Supaya kawan ini tahu produksi aja. Kada mikirkan setahun becari manurih kedusa ikam. Santai kayak raja setahun. Yang lain berkumpulan. Kita jauh perbandingannya. Mahapak iya kita nih kadang. Belum kawin gak ikam. Belumut. Tuha. Mahapak raja. Bah yang kawan ini mengucapi. Ikam mahapak membantui kada hinip. Nah inilah fakta kita. Jauh benar tuh nah. Bi'sal akh yar'aka ghaniyan wa yaqta'uka faqiran. Seburuk-buruk kawan yang berbaik lawan kita ketika sugih malah memutus hubungan lawan kita ketika kita fakir, jatuh miskin. La ilaha illallah. Selanjutnya ujar Sayyidina Muhammad Al-Bagir, i'rifil mawaddata. I'rifil mawaddata. Fi qalbi akhika. Bimalihi fi qalbika. I'rifil mawaddata fi qalbi akhika bimalihi fi qalbika. Ketahui rasa cintamu terhadap saudaramu dengan hartanya yang ada di hatimu. Kena dijelaskan. Ketahui rasa cintamu terhadap saudaramu dengan hartanya yang ada di hatimu. Kayak apa maksud ucapan Sidin ini? Maksud Sayyidina Muhammad Al-Baqir, apabila kita hendak tahu ketulusan bakawan lawan kawan. Kalau kita hendak tahu tulusnya pertemanan kita lawan kawan. Caranya, kira-kira di hati kita nih memikirkan dengan banyak harta kawan. Artinya kalau kita hendak tahu kita nih bujur kada bakawan lawan si A ini karena Allah atau karena faktor dunia. Maka renungkan kayak apa sikap kita dalam hati terhadap harta kawan. Artinya kalau kawan tadi sama lagi sugih, amun kita ternyata lebih bebaik lawan inya ketika inya sugih. Tapi ketika inya bangkrut malah kita menjauh, berarti mawaddah kecintaan kita kepada kawan itu kada tulus. Paham? Jadi berkaitan makalah ini dengan sebelumnya. Ketahui kadar tulus cintamu kepada teman dengan hartanya di dalam hatimu. Artinya bagaimana sikap hatimu terhadap harta kawan itu. I'rifil mawaddah fi qalbi akhik. Ketahui
Rasa cintamu tulus atau kadanya. Berteman dengan inya bujur karena Allah atau kada. Ketahui ketulusan tadi dengan posisi hartanya di hatimu. Artinya kondisi kawan ketika sugih kita bebaik, tapi ketika inya miskin malah kita bejauh, berarti kada tulus kita. Semata kita bebaik lawan inya, bebagus bakiyau inya, karena hartanya nang kita maui. Hendak berhutang kah? Hendak minta bayarakan makan kah? Minta traktir bakso kah? Minta bawai ke kafe inya nang membayari kah? Pokoknya ketulusan pertemanan itu tolak ukurnya kayak apa sikap hati kita terhadap harta kawan. Ketulusan berteman lawan orang lain, tolak ukurnya bagaimana perasaan kita, hati kita terhadap harta ampun kawan. Nah itu maksudnya. La ilaha illallah. Ini Sayyidina Muhammad Al-Baqir ini bahari sudah menjelaskan ini. 13 abad yang silam lebih. 1300 tahun yang silam Sidin menjelaskan ini, bahkan lebih. Artinya memang watak manusia itu mulai bahari sampai sekarang kada berubah. Apa? Umumnya manusia nang kada tersentuh agama, yang imannya cetek, kalau bakawan lawan orang bepilih-pilih. Kalau nang dikawani sugi hanya mau beparak. Tapi kalau orang yang kada berduit, kada dikawani. Itu kesimpulannya. Mulai bahari sudah watak karakter umum manusia kayak itu. Yang awam. Yang kada tersentuh ilmu agama. Bebaik kepada nang sugih, bejauh kepada nang kada berduit. Parah nang gitu. Bi'sal akh, seburuknya kawan. Nah. Lihat aja tadi sahabat Nabi kayak apa? Bepatungan, berkumpulan demi membahagiakan kawan. Jujuran mereka nang menanggung. Bahkan menyediakan makanan pokok gasan setahun penuh. Sekira kawan ni kada cemas hendak kawin, kayak apa memakani bini. La ilaha illallah. Selanjutnya qala kana li sahibun kana 'aziman fi 'aini wa kana alladhi idhamuhu fi 'aini wa kana alladhi 'azzamahu fi 'aini sigharud dunya fi 'ainaihi. Kana li sahibun kana 'aziman fi 'aini wa kana alladhi 'azzamahu fi 'aini sigharud dunya fi 'ainaihi. Sighar fa'il dari 'azzama. Ujar Sayyidina Muhammad Al-Baqir selanjutnya, saya punya teman. Ini nasihat umum sebenarnya. Cuman Sidin mencontohkan dengan keadaan Sidin, dengan kawan Sidin. Kana li sahibun. Aku punya teman, punya kawan, jadi Sidin punya sahabat. Kana aziman fi aini. Dan di mataku, sahabatku ini azim, agung, mulia di mataku. Di mataku orang ini dahsyat, mulia, agung. Orang yang spesial dalam hatiku. Ujar Sayyidina Muhammad Al-Baqir. Apa sebab jadi spesial dalam hati Sidin? Kana alladhi azzamahu fi 'aini sigharud dunya fi 'ainaihi. Yang meolainya berkedudukan tinggi dalam hatiku adalah karena kecilnya dunia dalam kedua matanya. Tidak adanya cinta dunia pada hatinya. Itu nang meolah aku merasa ini spesial kawanku. Paham lah pian? Aku bisi kawan jar Sayyidina Muhammad Al-Baqir. Dan aku anggap kawanku itu agung, istimewa, azim, berkedudukan tinggi dalam hatiku.
Dan apa sebab aku anggap inya istimewa dan agung? Karena dunia di matanya sangatlah sepele. Inya kada peduli dengan perkara dunia. Kada berduit, kada berharta, dan itu kada meolah inya galau di alam semesta. Artinya kawan Sidin ini jadi agung di mata Sidin karena orang yang zuhud dari dunia. Karena orang nang kada berpaling wajahnya pada dunia. Fokusnya ibadah, akhirat, kada umpat berabut lawan manusia kebanyakan dalam perlombaan menumpuk harta. Gara-gara itu aku anggap orang ini agung di mataku. Nah, ini ilmu gasan kita, para wali-wali Allah, orang-orang besar, tokoh-tokoh bahari itu, mereka itu menyukai kawan nang kada berduit. Menyukai teman nang kada berharta. Dan bukan cuma kada berduit, kada berharta, tapi prinsip kuat dengan akhirat. Banyak tidaknya harta kada berpengaruh bagi mereka untuk menjalani hidup. Nah, sedikit kita baca. Gambaran generasi salaf itu di zaman Muhammad Al-Baqir disebut dalam kitab Tanbihul Muqtarin Imam Sya'rani. Ujar Imam Asy-Sya'rani, generasi salaf itu di zaman Muhammad Al-Baqir, sururuhum bil faqri wa dhikil ma'isyati wa ghammuhum bil ghina idza aqbala. Mereka generasi salaf itu apabila jatuh miskin, fakir, malah gembira, senang. Apabila kehidupan dunianya sempit, saraba kekurangan, saraba kada bisi apa-apa, justru senang gembira mereka. Wa ghammuhum bil ghina idza aqbal. Dan malah gelisah, sadih apabila kekayaan mendatangi mereka. La ilaha illallah. Jatuh miskin kada berduit, malah gembira, malah senang. Tapi kalau rezeki berluas, berbanyak duit, dompet bertambah, malah sedih. Kira-kira lawan karakter kita itu samalah. Artinya ketika mereka miskin malah berucap alhamdulillah. Bersyukur ya Allah kami miskin. Tapi ketika dilimpahkan kekayaan rezeki banyak malah sedih mereka. Kira-kira karakter salaf itu lawan kita sama kada? Berseberangan umumnya kita. Amun kita ketika kada berduit kapala ngilu. Ketika kada berduit nyanyuk. Ketika kada berduit ka majelis gen parai. Kada terlihat batang hidungnya. Ketika kada berduit, muha karas kayak bangkirai. Ketika kada berduit, bertambah longor rambut. Nyanyuk. Itu kita, iyalah. Tapi ketika duit banyak, rezeki lancar, hanyar kelihatan di majelis. Hanyar senyuman merekah. Hanyar merasa senang dan gembira. Nyaman hidup. Kawa menghirup kopi dengan kenikmatan sambil melihat senja. Ketika kada berduit, ngilu, bakukus kepala. Muha karas kayak ulin tadi. Sarabanya anak bakalahi, lawan bini kasar, lawan anak memupuh. Tapi ketika sugih hanyar gembira. Nah, ini kita karakter salaf. Orang-orang soleh bahari terbalik. Dan ini bukan omong kosong, ini kenyataan di zaman bahari. Generasi terbaik setelah sahabat Nabi, karakter mereka kalau kada berduit malah bersyukur. Kalau kada
berisi harta malah gembira. Dan kalau rezeki berluas malah sedih. Kenapa jadi kayak itu pertanyaan kita? Karena mereka paham dunia ini kada salawasan. Karena mereka hatinya penuh dengan iman. Hatinya tuh berisi hibak dengan iman, akhirat selawasan. Dunia tempat singgah wara. Dan mereka prinsipnya semakin banyak harta mengalihi di akhirat. Prinsip mereka salaf itu semakin banyak harta semakin sulit dihisab hari kiamat. Halaluha hisab, haramuha adab disebut. Harta itu yang halalnya itu dihisab. Yang haramnya jadi adab. Jadi yang terbaik jangan bisi harta banyak. Kayak itu maksud salaf. Artinya berisi harta itu jangan melebihi dari kebutuhan kalau bisa. Bahkan doa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi berdoa, Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin qutan wa fi riwayat kafafan. Ya Allah, ujar Nabi berdoa. Artinya doa Nabi ini satu prinsip pelajaran kesan kita. Apa doa Nabi? Ya Allah, jadikan rezeki keluarga Muhammad qutan, secukupnya aja. Ai kafafan. Ya Allah, jadikan rezeki keluargaku, keluarga Muhammad, jar Nabi, qutan, secukupnya aja, kafafan. Kayak apa gambaran secukupnya? Sesuai kebutuhan aja. Artinya kayak ini. Pian butuh dengan tempat tinggal, sebuting rumah, sebuting aja. Kalau memang pian butuh, sebuting. Tapi kalau memang butuh dua, karena bini dua, itu urusan pian. Sesuai kebutuhan hajat tuh. Pian membutuhkan 1 unit aja mobil, sebuting aja, jangan 2. Sesuai kebutuhan hajat pian. Pian memang membutuhkan bisi kendaraan, gesan mobilitas aktivitas pian ke kantor, kemana, yang memantat manurih dan yang lain pakai kendaraan, bisi sebuting aja. Kadusan yang berjajar 5-4 buah di garasi itu. Qutan ay kafapan, ini pelajaran dari Nabi, jangan berlebih, sesuai kebutuhan. Jangan dikira juga lah, mereka nang harta melimpah ruah itu hidupnya tenang. Justru terkadang kita nang seadanya nih lebih tenang dari mereka. Kita nih kan seadanya kadang. Nang manurih, imbah salat subuh, bawirit seikit, turun bepaswan ke hutan manurih. Bulik jam 8-9, nungkar nasi kuning, makan kanyang. Santai mengopi, nang berokok-berokok. Sampai adzan duhur, masuk waktu sholat, sembahyang pulang. Anak bulik sekolah, dipaculik bajunya terus. Makan siang, pulang lawan bini. Masuk adzan asar, sembahyang pulang. Masuk maghrib, sholat pulang. Terus, isuk pulang, habis subuh, manurih lagi ke hutan. Kayak itu aktivitas kita. Tapi ada penghasilan yang mencukupi untuk makan anak bini itu. Nah. Damai hidup. Menjelang senja itu pun santai kalau mengopi kita. Ada banyak pikiran. Terkadang kehidupan yang normal kayak itu diirii oleh mereka yang melimpah ruah hartanya. Mereka yang papan atas kekayaannya. Beiri lawan kita yang kayak itu. Kalau kita kan tadi kayak itu circle perputaran aktivitas kita. Bah siang malam pulang, isuk siang malam pulang. Masuk adzan, sholat, sembahyang. Masuk sembahyang pulang. Bahnya tekana hari Minggu ada undangan pengantinan makan gratis. Iya kan? Kayak itu circle perputaran. Damai kita. Duit dapat dari manuri halal. Asal jangan nang kantangnya dibuat batu di dalam. Kayak itu terkadang pola hidup kita nang sederhana itu diirii oleh mereka nang berlimpah luah hartanya. Kenapa? Karena orang nang sugi banyak harta jangan dikira damai. Nih terganggu pikiran.
Semakin banyak harta, semakin konsentrasi pian tu pecah. Nang dipikirakan kayak apa harta tu banyak dan terjaga. Contoh, ada orang sugih bisi sarang burung banyak. Di kecamatan A bisi, kecamatan B bisi, kecamatan C bisinya. Banyak sarang burung. Malam sebelum guring tuh. Sarang burung kunang di kecamatan A kalau pindah naiki urang. Ngalih kena. Berpikir pulang, sudah anak terpajam. Sarang burung nang kecamatan Harwa itu kalau pindah, pagarnya pindah handap, was-was pikirannya. Maka lagi musim maling nih. Malingnya canggih-canggih, wah ini. Atau berisi banyak, berapa hektar kebun karet. Sekian hektar kecamatan Harwai. Sekian hektar kecamatan Kalwa contohnya. Sekian hektar di Balangan. Kebun karet. Malam hendak guring sama, was-was juga. Itu nang aku upahkan untuk menjaga kebun, jangan-jangan nang disetornya itu kada sesuai. Busia 100% keuntungan gata nang disetornya padahalnya sudah tuntung pada 25%-nya aja. Busia. Pokoknya was-was. Kada damai. Bisi mobil banyak, mau. Ini masuk servis nih, bulan kena. Platnya mati. Ganti plat pulang. Ini olinya anak diganti kena. Nah sebuting ini pindah tegores dibebaiki kena. Ngilu kepala. Sama nang bini banyak, jangan dikira happy. Pusing. Dusta karamput dibawa ke rumah. Alasan hendak main aku hendak main bulu tangkis. Harus ke rumah bini anom. Artinya jangan dikira mereka-mereka nang sugih, kaya raya, harta melimpah. Apalagi kalau kekayaannya itu inya peroleh dengan jabatannya. Ngilu kepala. Pikirannya, karena diaudit KPK hartaku nih. Wah, kayak apa mun habis 5 periode nih pimpinan nih. Karena ada nang mengusut karena jua tertarik aku. Wah, kada nyaman hidupnya was-was. Basulah kepala. Tapi kita nang damai pola tadi. Nang manurih, nang ke kantor, nang berjualan di pasar. Pola circle kita itu saban hari, pasti kas hari Rabu, ingat malam Kamis majelis, tulak ke majelis. Batu bulik pulang. Esok kayak itu pulang, sembahyang subuh, tulak pulang, bawirit ke pasar pulang, bulik pulang, bapaluh, makan pulang. Sembahyang pulang pas duhur masuk asar sembahyang terus malam pulang kena bercengkrama lawan anak bini bepanderan setumat batu guringan bangun pulang subuh pas kena hari Ahad ada undangan berkawinan makan gratis mamplopi 5.000 arah makan puas artinya pola hidup kita yang sederhana terkadang diirii oleh mereka yang sudah terjerumus dalam kehidupan yang glamor. Sorabanya dipikirkan harta, kada damai hidup. Nah itu. Nah inilah prinsip salaf. Ketika kada berduit malah bahagia, gembira. Kada mengalihi di akhirat. Ketika mereka datang rezeki melimpah ruah, malah sedih. Karena apa? Ketika pian banyak rezeki nih, meninggal pian. Ahli waris bisa berkelahi, bercakut. Hanya sehari meninggal orang sugih. Isuknya ada berdua baading, tuduh menuduh. Ikam kalau menyimpan sertifikat. Ikam kalau ini, wah. Belum lagi dikompori oleh bini. Itu kakak ikam tuh kada pintar. Kita jangan mengikuti sertifikat lain. Jangan inya. Sama nang bini kakak kayak itu juga. Wah, bawa komporan. Kayak berapi rumah tangga. Nang dikubur hanya sehari. Belum lagi layu bunga nang ditabur sudah nang waris sampai bersumpah berputus silaturahim 3 tahun gak ada betaguran imbahnya. Gara-gara apa? Harta. Nang dikubur tadi menumpuk harta, rencana planningnya aku kena di akhir umur 40 hartaku nang banyak kawa menikmati indehoy ka Bali ka ini ka itu. Sekalinya umur pasti kas 39 6 bulan meninggal. Nang berebut waris. Pusing gak ada? Makanya salaf itu semakin harta kadida semakin bahagia. Kada pusing, kada banyak pikiran. Tapi ketika sugih malah pusing, sedih mereka.
Nah ini jar Sayyidina Muhammad Al-Bagir. Aku bisi kawan. Dan kawanku itu aku anggap mulia, istimewa. Kenapa? Gara-gara dalam sudut pandangnya dunia ini receh, kada ada apa-apanya. Ini lebih fokus kehidupannya untuk akhirat. Gitu. Mudah-mudahan yang disampaikan malam hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini setidaknya kawan diumpati sedikit demi sedikit. Mudah-mudahan Allah beri taufik, inayah dan hidayah untuk kawan mengamalkan. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabatin lana bidinina ma'alil qutri undha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء علما نرضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا الرسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sedikit diberitahu jamaah lakian, ketika majlis usahakan yang datang isi tempat kosong di muka terlebih dahulu. Jadi ketika pian tasungsung pada yang lain datang, langsung ke depan, ke muka. Kadusah salang diisyaratkan, kadusah salang diarah-arahkan, langsung isi di muka rapi. Biar yang kosong bagi nang terlambat datang. Wallah.